Hajrong ito utuliram ronghang CEM ke Karbi Anglong Autonomous Council hakaransan social media hawalahir uchachnong mukro day waong wam chin chile chaki wachong chnong percha ya kaany illegal settlers haki kaput ke Karbi Anglong. Hajrong ini ne liang ke Safe and Neutral Mission wakentup ya ke HYC, HANM, JSM, EJNC wa ke CORP dalaya chem ki ya UCM ke Jainte Hills Autonomous District Council Uthambor Siwan boleh iyi hajrong ini kelam UCM ke Karbi Anglong Autonomous Council wada kelam klem detim ya ke Yurim Wasekian wad hawa kachnong mukro to kawadang hap hapo upudu ang kajela Meghalaya lengba ki kot kisla wada register hapo ka JHADC. Dagantu le wo chimkhia wo yada ya ka khandao kuchiam upudu ang kachnong wa ki ilaka klem de pendem. U President ke HYC Central Body u Robert Jun Kharjarin hawa benye to UCM ke Karbi Anglong Autonomous Council de ongu wa kopsar mtibu iyi le ye parom rim nama ke history hewa hiyong zakiat ikandau ichiap hamukro baratup siar kanduli kiwa naduk ki porwarim kadwa ke Karbi Anglong Autonomous Council demi kadang haus nem kat kandesan bawar kadwa ki penar wachong wasa hakitai kichnang dem chuagi. Urabat dadawau le UCM ke Karbi Anglong Autonomous Council wo pendam nok sendon ye tai wada tau wem tau pten ye kam gini gejaj lem kam te ka sen u khen ge yo kam u chon gejaj bruin nyau trem wei hawa khen kam te ka sen le daw chim go ye gilat kiluti wo ye le percha ye o haya to wei ni nei liang Uthambor Siwat le da benjuru ye to UCM ke Karbi Anglong Autonomous Council de woong ke council le da pentikna go wa ke mukro ka em go ye upudu ang wa biang wei man gele ke chnong wa da rimba wa kenthum wa ki wiwan ki chnong wa em ha khapun wei to ki wa chong chnong hachwa ka notification yong usnem khat khande san bawar na kaliang ke jongi ki sandali ki sen halang apo ka kunhun yang ka Safe and Neutral Mission isen ki wa kentup ya ke EJNC, JSM, HNM, HYC wa ka CORP kam kadak kau percaya nane penrem juri ya gini ke statement yang tuliram ronghang uman le UCM yang ke Karbi Anglong Autonomous Council wada ong le waki nong chong chnong yang ke chnong mukro tak ki poiwir porhat lene kita ki illegal settler ta kam kadak hi percaya lene bom pediang ya gini ke statement go yang o utang ya gini ke statement go yang o kau ida prini ya gini ke por kam kadak kau percaya tuliram ronghang Down, down, tuliram ronghang down, down, tuliram ronghang down, down, KAC down, down, KAC down, down. Tuliram ronghang ubadi UCM jong Karbi Autonomous Council. Mendin kasni na kaliang jong UCM jong ka Karbi Autonomous Council ukam ba ulej sa kasnong mukro bat hakata ka jinglej jong uha kasnong mukro ko ya kawai ka statement ya ka ba na kaliang jong ning sno ya hab bat ni haban tanpaw wajib persya bat kata ka statement kalong ba uong ba we will not compromise with the territory and integrity of Karbi Anglong. Not even an inch of land will be given away to illegal settlers. Hoj wala directly lane markmat lane persya ba kasih penar ki jongi ki basa amukro ba ki wei ki jaka ki de ki illegal settler re ka jingmut lane ki attention ka tau ki ba ukmu ban ong ba ki bru ki basyong basa amukro ki kasih penar ki jongi basyong basa amukro ba ki wei ki jaka ki badang don apa ning mentah apa ning ka jing ya ka japut la si kala bandi ka siar ba kandu di sektor ba ka blok 1 blok 2 umut ba utau ba ki de ki poiwer poihap iba sudah itang kinong siyong biyan lani kita illegal settler kani ka jingkeren lani kani ka jingko jong kawan peni ya kata ka mindset ka balong unhealthy ka mindset ka bashim baki breu ki jongi ki itang di poiwer bat haba ki itang di poiwer maki ha kanu kono por ki laban be ki laban kem bat kumba kalong mata imat kumba ki shim baki don ya ka hok du wat ban khasiat ka baki mo tuliram tanghang ude baskutu syai baka KAC
kabadai ka dis council ka jongki kadang mi tang muslim kat kandai spa san huai san puap ki breu hapo mukro ka snong mukro bat ka ilaka ki badan hapo katu ka dong ka than kiladai ki snong bat ki jaka ki ba ki breu kala sa antu dak spa smo kabumut dang syong shwa ki khasi penar dang don shwa ki khasi penar ban ya ka dis council ki jongki de kumno da mau ukran baki dei kita ki poiwe di poihap ki breu ki jong yang tu la da philet ki don ki sakhi satar ki bobiang ki don ki jakale niam ki don ki mau in ki don ki mau bana ki don ki snong ki thau ki don ki kerteng jong ki lum ki wa haktin khasi penar kaktin karbi lei ki dang shu wan ra mentasian ha gitu ki jakar te kan ki jing keren jong u ba ki breu ki jong ki dong illegal settler kalong kabom la ban pediang uniu breu persang ban ai umpnyang ya ka ding ke belakang pa ba raju ko por ai persang ban tak mulu ya ka dakmong ke balamong pa di kani kalong ka statement ka balong immature statement ka ba la ban kata ya ka songsuk songsengan abaro atli di jakan but kani ka statement ka di ka statement ka bang hapan condemn keren da ka basai na kaliang jongi wala da uniu breu udang peteng ya kini ki jing keren ban udang le ya kini ki kam ban ben ban pen sitom ya ki breu ki jongi ha basa ha ki than border yang ban si ni ki santali ki seng ni ha ban sim ya uni utulirong tonghang ronghang kum enemy jong ka jet bru no trap ane kum unong sun ka jet bru no trap ba aba udeng enemy jongi ni ha ban sim ya ki step ka bangi ha ban le persa tengi demand ya u ba udei ban weng ya kana statement ba bakhen ye ki breu ki jongi kum ki poiwe poihap bat kamasotanak kolong hakajing ya kendu jongi bat UCM badan burom mentang sini kolong ba mauru share ya kaju sentiment bat ni upen pau ba mauru disagree dan kumso yahap ya kanika statement ka ba ukran bat ula pen pau hangi ba nakalian jo uru le sing la ban ai kanu kanu ka jipersai nakalian jo ki ya katang i akaji start ka jo rei tang kan nga wi ka kubor bangi kwa ka persai kolong ba ni nakalian jong kiseng bahlang na po jong buru no trip di dorangkat ki buru jongi di basa abodar ki buru jongi di basa abodar ki nang senong jong mukro batuwe di caka di bahap po labang nong pulut ki try mulut haki senong haki jaka di jongki haki jaka da ki kunde di poyir kum bakran ini untuk miram rohang bat ki ban senong sengan bat syong basa haki ne ki jaka ki bamaki ki senong ka CM yang kenika Karbi Anglong Tuliram Ronghang halor ke tingklam gu yang kat kamu ya uyu lomba ka Twitter ne lomba ka akang gu yang ohi kepada pau ini wa ong haji yato wa kinong chong chinong khamtam yegini kibru ki wa em kini kithan mukro ki psiar ki khanduli pakam jo wat ye ki blok won ki wa kat kam mo yu kat kam mo tv nei do kan di state em ko kete ki pembat mo ki pembat pot ha perdi ki atli state wa ka Assam wa ka Meghalaya Henry u ongun u kamu man kat kam mo yu wa ki nong chong chinong ha ki ni ki chinong khamtam ya ka mukro man ko ka man ki kite ki illegal settler Henry kani man ko bakala ngahe na galing yung ngangap penrem juro yung CM yung Karbi Anglong wa mi bo pen mi ukam kan ke kentin illegal settler di ma ITBI mat I kam ke se council wato upat lene u penbiang lene ultimate ya ke chinong githau lene uput usam yung gani jentiak yung I kat kawaman ni kate kachinong mukura em ko la ujong uput usam ubia wala timit da ka se council ke yung I bat man kale kachinong ko derimba ko yo la se kani kachinong mukura bat kiwi tuan kini kachinong ki wa em ha kini kachinong bordar wa asam yele se man ki kachinong ki rimba gur chong chinong hachwa katu ko notification yung 1952 Dado ko to ko pol kini ki buru le ni kini ki chinong da em chwa ki lam to le da em chwa kini ki chinong tamon umi wa kini ki chinong tu ha po kini je tia da notify ki ha ko to ko pol ka kamu tip imo jangan try man kini ki buru
man ki wada chong da sa man ko chinong ki warim hagani ka chinong ta ngai na kaliang ko nga kam unong pat unong yo ya ka se council mas yaw man emma ka ta jingkit kle ne banta ki ni gibru wa I kam ko se council le hapo jing pat ba hapo jing yo yang I yang chinong ki thau ba dia ka kanda ko siap ila na kaliang ko I im ko ai wa upilai lim ko ai ui wat tang khajak le ne kam ong wat tang chin chi ila ya ka hok yong I ya dai im ko ai ui wat tang chin chi le cha ka sarkar Assam le ne cha ka Karbi Anglong wat ya ka ni ka ju ka phang na ka liang yong I na ka district council de pha I cha ka state government wa de dawai wa waro ki thau ki wa pat ki wa hap hapo ka jurisdiction yang ka Jainte Hill Autonomous District Council mto udo iki but khamtam wat yakini ki chinong penar ki wa hapo block 1 block 2 kauman ka TM ki record ini wat yaki tu la dapat kwa I wo call back yang ki lada kani ka jing pembat put haperdi ke sarkar Assam bukan sarkar Meghalaya lada man ko to yo le na yo wara ke tu chinong penar yo penwan biang ki chaga Meghalaya ta ke tetok ka jing kwa ke yong I but I ki record but ki jing thau ki tar la ka council ka I ko de submit I chaga state government u yo tip ko wa manlepo ka ta ka por u yo penbat yo himna ne yo chimna yigini ki chinong ki wahap ki chinong penar yo hap lagi chaga Meghalaya ta ka liang yo nga statistike banjur haperdi ki sarkar Assam bat Karbi Anglong wa mhau man ki te ki bru ki wo le bor dan mhau yo raki ya ki tu ki bru ki wa ha ki tu ki chlong ne ki how to have po border daka jing le bor henry to wa daka te ki jing krelang to gi de ki jing sia thu tu to poi ka te ka put u ya pembat yo put yo sa kete ta hab ya lain ma hab ka te ka understanding hab ki ya sia thu jing mulang ha per di art li kini state henry ki hi ka wanga kwa apusnya per di yong ini wala kalian yang I council kam ya ka chino mukro kwa kam ong recently ko da TV wa ki jing kumar ki jing yam tabat ya ka chino mukro I na ka council ki yong I perskemika kam ka chino ko pura but tipika lo kam ko wi na ki chino ki wa rimtap hapo jan tia yong I but ki no chong chino ki yong ka ki wa daslem ba no ong ki wa da poi de yele si ki wa da spas nem da gi bru chong ka tu chino ya kan wakam te uong ya ki wa uman ki illegal settler ke te man go kala I na galiang yo nga chema wa bar puskem wa ka chinong ko man ka chinong go wa scam man ka chinong go timit bar kinong kit kam chinong yo kala man ki go yo da bor kira puskem de ka bor yang ke se council lang ba senat na ka por cha ka por gi te ki jingrap gi te ki school gi te ki yaw wara go timit da ka se council tena galiang yo I council buat ya ke jurisdiction yang ke chinong mukro kat kamu claim kat kamu pentip gi chi ni cha council ila na galiang yo I mkwa ila ne mchai wo lai ga le ne wo I le ne wo chim chaga sarkar sa ka te ma kwa wi gi jing purti hap de yo pi but hejo I po la kwa pha ya ka message cha wara ki bru yo I ki wa cha ki thao border ki wa haperdi ke jing ting ki jing sweka wa man kat ni te man nga karpat ya ki wa mhau tinggi I kam ka the council ko to ukso ya ka kandau ka tiap kat wa yim I wiedai ya o te uput usam le ne ya ka te ka bor kat kam ke jing thau jing tar le ne kat kam ke record ku I wiedai ya ki bat lang chiru ki upur sekiat le ne upun an penyui ya kata ka bor yung I kam kita ki buru ko lang o I kata uman ki ko jai mhau chong chit ki mhau ki kata ka mesin ko ka mon kam jo le karpat ay ka sarkar yung I state Meghalaya yung I wo siam ha ko chim ya jing kit khia wo ha ya ki bor wo to pat wo I jing ya da
ya kini ki bru yang i mau cha le bengi ba mau cha tor shoti ha ga sarkar sa me kar ka mo yo i kan ni yo la se ma kan ni ka sarkar sa la ne kan ni ka karbi ang long ki em gi de wi tawan ga jingmut ya la se wa kwa gi ka mol puntut la ne ka mol ube pan hadu wo mi kam ga ni ka contain illegal settler kata ka jingmut ka wa chim gi ya ga ni ki bru yang iman gi udang wan chong la ne ku dang wan dang ha gi ni snem la ne ha wan ko wan ko kani man go ko bakla kini wat kita gila bang long pendut la ki man kawi na ki ila ka mo ko jo pat ko jo yo po ka jing pat ki jing yo yo ga se kam sil hanre in tip na yi kita wa din ski te wier ki le wala da wier ki la ikan ni da kol ba it le perchang u ya kalam wa ha ga ni ki jing kumbat ko to pen imbiang ka ga ni ila ka to wan biang ka chaka me khalia ba wan biang ka chaka de se kam sil ko jo pat ya ki ila ka ba jo pat la ya ki sinong kita tengah kata kuat akan jeng penap jeng persnya hapli yang kipat ba ke yang i ki em hak tu ki tinong fordat wa untuk tin dan untuk frasagi ikan bersih kamsil em langi ciru ki ban pun skemi ya ka hok yang ki kam ki tinong kita wan u skemi le ya kata ke bor kat kam ko pengkup ya ki tinong kita em langi ciru ki le ka wan bor pada ka wan ko ta ko wa em ka